inshuro zirenga 3 kuva mu 2020 ariko haguma havugwa ya majambo nyene. Ico turindiriye cyane sayo majambo yo kuvuga ko bayaga neza yuko biteguye. Uno munsi ikihuta uravye ubuzima igihugu kigeze nuko turengera urwego rwo kuvuga amajambo ibyo no kwita ama principe hanyuma uko gufashanya tugasubira mu bijanye n'uburyo bufasha leta y'u Burundi. Nkagira ni cyane abo bategetsi abo izo ndongozi ku ruhande rw'uburundi ziganira nabo base zirategerezwa kutubwira vy'ukuri igituma bitarenga, kuko uri kurabiraba urabona yuko hari ahantu bigera bigahagarara. Nibiki bituma badashika kuri ubwo rwego bwo gusubira gufashanya muri ivyo bijanye n'ubundi? Inzitizi usanga ziraho nyene. Muri ivyo bijanye no kubahiriza agateka zina muntu, ivyo bijanye no gukomeza ingendo ya demokrasi mu gihugu, ibijanye no gukomeza ingene dutunganije uburyo igihugu kiba gifise. Kuko mwarumvise kuva mu 2020 ku rwego rw'iwacu, ku rwego rw'Uburundi, indongozi zisiba kuvuga ko hariho ingendo zitabereye mu bijanye no gutunganya nk'ibijanye n'ubutunzi. Kuri ivyo vy'agateka zina muntu ego intambwe ziriho mugabo hama hariko haraza utuntu duto twerekana ko mengo turiko turasubira inyuma. By'ukuri harakwiye gushiramo inguvu mu bintu bijanye no gutunganya ingene uburyo buke dufise tubukoresha. By'ukuri tukaba turabe ko uburyo bugenewe igihugu butumbera bene Burundi, butumbera abanyagihugu. Ico ni intambwe ya mbere. Ivyo bijanye n'agateka kazira muntu navyo nyene ntihabuze ivyo kogwa. Mugabo ivyo ni ibintu kenshi bikunda ko yagwa ko ugasanga iyo bariko baravugana n'abashaka gufasha Burundi barashoboye kuronka aho bahuriza. Mugabo nk'ico kijanye n'ingene dutunganije ingene dukoresha uburyo dufise, ico namwe murumva ko kigoye. Kuko kugira urungika amahera ushira amahera muco no kutanga system mbere nuko hari umwinzero yuko amahera akoreshwa neza. Uno munsi kwikwiza ku gihugu ni vyiza, ariko uno munsi mugende murabe kwisi yose nta gihugu na kimwe gishobora kuvuga ko cikwije. Ntibikunda. Gacura garuka rero ku gihugu cagiye kiragira ibibazo kuva kicikukira nk'iki gihugu cacu. Uno munsi kwikwiza hamwe tudakeneye abandi bashobora kuza kudushigikira, nibaza yuko twoba turiko turihenda.